Croeso I chi yma, hithen fore glawog iawn yma ym Mangor. Hwn I ddim sydd wrthnos da chi wedi gael, ond I mi mae hon yn un o uchafbwyntiau'r flwyddyn wrth I mi fynychu cynhadledd Fforwm Arweinwyr Ewrop. Eleni eto, bod y gynhadledd wedi cael ei chynnal ar y we am yr ail dro a ni'n ddim yn cael teithio I gwrdd a'n gilydd yn Ngwlad Pwyl. Eto, mae wedi bod yn un arbennig iawn a rhai sesiynau yn gwbl drawiadol a chofiadwy. Mi wna I sôn ymhen ychydig am yr olaf o'r sesiynau y bym I ynddi. Ond yn gyntaf, gadwch I mi holi cwestiwn I chi. Be di'r gwahaniaeth rhwng dysgu a bod yn ddisgybl? Dyn ni'n anfon yn plant i'r ysgol I ddysgu a dyn ni'n ei galw nhw'n disgyblion. Ac yno maen nhw'n cyflawni I galwedigaeth drwy lenwi I pennau efo gwybodaeth. Mae yna gwricwlwm maen nhw'n ei ddilyn, mae yna dasgau maen nhw'n ei cyflawni ar y ffordd, ac efallai ar y diwedd maen nhw'n sefyll rhai aroliadau, ac wedi rhai blynyddoedd maen nhw'n gadael yr ysgol gyda rhywfaint o wybodaeth gobeithio yn llenwi I pennau nhw. Ond pan oedd Iesu ar y ddaear 2000 o flynyddoedd yn ôl, mi ddari o gasglu criw o ddilynwyr a'i galw'n ddisgyblion, ond mae'n amlwg mae nid jyst eisiau llenwi pennau nhw efo gwybodaeth oedd o. A chynnydd o'i gadael nhw. Dyma fo'n rhoi gorchymyn iddyn nhw. Ewch gan hynny a gnewch chi ddisgyblion o'r holl genhedloedd gan ei bedyddio hwyn enw'r tad a'r mab a'r ysbryd glân. Ac nid gadael rhyw faes llafur mewn llyfr iddyn nhw, nath o. A dyna bu rhai ohono ni yn ei ystyried yn y gynhadledd yma. Bod dros 800 yn mynychu'r gynhadledd, a pawb ymuno gyda'i gilydd ar gyfer rhai sesiynau, oedden ni'n rhannu wahanol ffrydiau, yr rhan fwyaf o'r amser, a'r grŵp o'n i ynddi yn meddwl sut mae creu disgyblion, ond yn fwy sut mae cynorthwyo pobl I fod yn disgyblion aeddfed i'r arglwydd Iesu. A'r thema ddoth yn amlwg drwy yn trafodaethau ni a thrwy nifer o sgyrsiau gwahanol siaradwyr oedd fod disgybl yn gwneud mwy na dysgu rhyw reolau am sut da ni'n byw a ryw ffeithiau am ddew. Dull Iesu o greu disgyblion oedd I gwahodd I dreulio amser gydag o. Yn wir perthynas gyda'r arglwydd ydy hanfod bod yn ddisgybl. Mi ddydodd o'i hun mae hyn yw'r bywyd tragweddol adnabod Duw yn tad ni. A'r un anfonodd o'i'r byd, Iesu, ei fab. A'r dull mwyaf effeithiol heddiw o greu disgyblion I Iesu ydy bod ni sy'n ei ddilyn yn rhannu'n bywydau fel bod pobl yn gweld rhywbeth amdano ni. Da ni'n gallu dangos mae'r un peth sy'n creu llawenydd I ni, yn rhoi rheswm I ni fyw, yn cynnal ni trwy adegau anodd bywyd, ydy bod ni'n caru'r gwaredwr ac yn gwybod I fod o'n yn caru ni. Oes mae yna ffeithiau sydd angen I cyhoeddi. Ffeithiau am ddiw fel yn creuwr a'n cynhaliwr. Amdano ni fel rhai sydd wedi'n creu I fwynhau perthynas fyw gyda Duw, ond bod ni wedi troi cefn ar y berthynas honno. Ac am gariad Duw yn anfon I fab un byd, I fyw, I farw drosto ni ar y groes, ac I atgyfodi'n goncwerwr marwolaeth ar y trydydd dydd. Ond nid arholiad mewn diwnyddiaeth sy'n yn disgwyl ni ar ddiwedd yn hoes. Y cwestiwn y pryd hynny fydd, a wyt ti'n fadnabod I? Neu a wyt ti'n fy ngharu I? Mi ddydes I mod I am sôn am y sesiwn olaf I mi mynychu'n y gynhadledd. Cyfweliad oedd y sesiwn hon gyda'r athro Wyn Grwdamor Unol Daleithiau. Mae hwn yn un o'r diwnyddion efengylaeth mwyaf amlwg. Mae'n awdur toreithiog a'i lyfr mawr am y systematic theology, am gyfundrefn o ddiwynyddiaeth, yn sylfaen I gyrsiau diwynyddol mewn llawer iawn o golegau ar draws yn byd ni. Mae o yn awdur toreithiog tu hwnt, a mae bellach yn 73 mlwydd oed. Ac ers rhai blynyddoedd mae'n dioddau o glefyd Parkinson's. Roedd effaith yr afiechyd yn amlwg ar ei lais ac yn ten fwy araf I siarad. Oedd yn gyfweliad hir o 2 awr ac yn ystod yr amser
fod yn rhaid iddo oedi ar adegau i gymryd llymaid, doedd na'r un gair am I afiechyd. Yn hytrach, yr hyn oedd yn dod yn amlwg oedd I fod o yn caru I arglwydd. Oedd yn cael bwyd I wenaid o fyfyrio yng ngair yr arglwydd yn y Beibl a symboliad i'w fywyd o'i berthynas â'r arglwydd Iesu Grist. Pam ofynnwyd iddo fo, pam I fod o wedi ysgrifennu'r llyfr mawr yma, pan I ddweud I gwir bod na lyfrau eraill o systematic theology ar gael. A'r hyn ddydodd oedd bod y rheini yn dueddol o fod yn bethau academaidd ac efallai chydig bach yn sych. Allan o gyrraedd llawer o bobl, defnyddio geiriau anghyffredin ac yn y blaen. Enghraifft oedd yn deud, yn y llyfrau eraill, oedd pobl weithiau yn cyfeirio at adnodau, a fydden nhw jyst yn rhoi y cyfeiriad, Deuteronomium 8:15, Mathew 15:13, Psalm 51:3, ac yn y blaen. Ond yn hwn, mae'r adnod wedi cael ei sgwennu allan yn llawn yma oherwydd gair Duw sydd yn nerthol a grymus ac yn newid eneidiau. A oedd o eisiau I bobl gael darllen y gair. Oedd am i'r ddiwynyddiaeth helpu bobl I fyw ac I addoli. Ac felly mae o'n gorffen pob pennod gyda rhai cwestiynau I fyfyrio arnyn nhw ynglŷn â sut mae cymhwyso'r gwirionedd i'n bywyd. Ac yna mae yna emyn yn cloi pob pennod emyn i'n gael addoli. Mi oedd I ostyngeidrwydd o, I hiwmor o, I onestrwydd o a'i gariad at I arglwydd yn disgleirio. Pan ofynnwyd iddo nodi rhywbeth oedd wedi bod yn rhoi llawenydd mawr, na llawenydd mwyaf iddo fo. Mi soniodd amdano fo'n dechrau ystyried os oedd o fod yn cael ei alw I weinidogaeth o ryw fath. Mi ofynnodd o yn yr eglwys os oedd yna ddosbarth ysgol Sul gallai fo'i harwain. A mi gafodd griw o fechgyn afreolus I geisio I dysgu am y Beibl. Ryw 20 mlynedd a mwy yn ddiweddarach, oedd o mewn rhyw gyfarfod yn siarad pan ddoth yna ddyn ifanc ato a deud, Professor Grudem, you probably don't remember me, but I was part of that Sunday school class, and I remember you sat and prayed with me as I gave my life to Christ, and now I'm off to the mission field. Mi oedd dagrau yn llyged wen, a'i lais yn crynu'n fwy nag erioed wrth iddo fynegu I ddiolchgarwch fod na rywun yn caru'r gwaredwr a'i fod o rywsut wedi cael rhan yn y stori. Oes mae yna wahaniaeth rhwng dysgu a bod yn disgybl. Fel y dwedodd Gwenallt, gwaen I wybod y geiriau, heb adnabod y gair. Gadwch I ni weddio. O arglwydd yn Duw, da ni'n diolch I ti, mae'n wneud pasio arholiad sy'n rhaid I ni mwyn I ni gael bod yn ddisgybl. Hytrach, arglwydd, da ni'n gwybod, mae troi'n wynebau at ti, a gofyn I ti, fadden beiau ie, yn gofyn I ti, a wneud I yn helpu ni, a wneud I'n cynorthio ni, I dy ddilyn di, a wneud I ddangos I ni fwy ohono ti dy hunan fel yn bod ni'n dod I dy gared I, a wneud I ni roi I ni orfoledd y iachawdwriaeth, a llawenydd yr arglwydd, a gadael ni fod yn bobl sydd yn disgyblion, ond trwy ni dy ddilyn di, bod na eraill hefyd yn dymuno dod yn disgyblion I ti. Amen. Yn gobeithio gewch chi benwythnos braf. Cofiwch bod croeso chi ymuno efo ni ar y Sul y Pentecost pe byddwn ni'n meddwl am waith yr Ysbryd Glân. Ewch dan fendith.